Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Sa na 14 ni noda vanua. Mai Ono-i-Lau me yaco sara ki Yasawa i Rara, mai Cikobia, Udu Point, yaco sara i Kadavu. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, matanitu e tolu, na veituraga bale, veimarama bale. Noda gauna ena veimacawa, Vukelulu, vakatalega kina Siga Vakarauwai ena 6 na kaloko. Dau vakayacana tiko na current affairs, na ka sara ga ni gauna oqo. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga na vatavata ni vanua oqo, rawa ni mai da veiqaravi tu kina noda vanua loma ni Viti. Vanua vinaka dina, vakalougatataka na Kalou mai loma ni vanua me yaco sara i baravi. Ka ni marau gona kina, veiqaravi yani kina ena yakavi nikua. Vei keda wawai ka vakayakavi, se vei keda sa vakayakavi oti, sa dadabe toka ga i vale. Sa veikidavaki tiko yani ena siga vinaka nikua. Yaca talei, yaca qaqa, yaca vinaka, noda Turaga o Jisu Karisito. Na noda vulagi nikua, cauravou ni Qarani mai Gau, ena yasana vakaturaga o Lomaiviti, o Isalei Serevi. Da vakavinavinaka ni vakaio, gade tu ga mai, mai sureti sara tu me dua na gauna me mai vosa tu kina, veivakayaloqaqataki, vakauasivi sara vei keda na cauravou, na goneyalewa ni gauna oqo. Ni sega ni dua na ka e dredre vua na Turaga. Ena talanoa tiko o koya, au na vakatarogi koya tiko, keirau na veitalanoa tiko. Ia au vakabauta ni levu na ka ena cauraka mai o koya ena vakavure vakasama ki vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Vakauasivi vei keda dau taleitaka na qito oqo, na rakavi. Au na sureti koya me vakabula mada vei keda eda sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara, matai, vakavinavinaka vakalevu sara vua na Kalou ni vakarautaka dua na siga vinaka nikua meu mai veiwasei tu yani ena program vinaka oqo. Au vakavinavinaka tale ga vei kemuni talatala qase levu ni lotu ni New Methodist na kena vakatarai meu gole tu mai, meu mai tiki tu ni program oqo na siga nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni bula vinaka na lewe i Viti. Na 14 na yasana, na vanua, na lotu, na matanitu, vanua duidui ni dui tu kina i veiyanuyanu. Sa dina. Vanua. Loma ni taoni, vakabula sara tu yani qo i na taoni Suva. Nuitaki ni qaravi vinaka tiko na itavi. Wai, ni vakabula tu qo ena live tale tu ga ena Facebook ni Mai TV. Vakabula tale ga vei ira na cauravou era qito mai Japani, mai Varanise, Niusiladi, Australia. O, ni bula vinaka tale ga na taciqu vakadauqito. O ni qito tu mai na i Varanise, i Igiladi, i Japani. Vakavinavinaka tiko ena vuku ni qaravi tavi, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Vei kemuni na sarasara tiko mai na Facebook Live, vei ga na vanua ni tu kina, vakabula oqo e sega ni calati kemuni. Sa vakabula tu yani ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu, nuitaki ni qaravi vinaka tiko na itavi na tiki ni sekodi vinaka oqo. Vinaka vakalevu Wai, lelevu era raici iko, gauna iko se qai qito kina, au vakasamataka iko qito mai na timi ni Nasinu. Mai qito na timi ni Suva, na nomu, au kila se 89 sara beka se 88. Matai ni gauna au raici kemuni kina. Ni bera ni lako yani na vuravura ni qito, vakamacalataka mada ga na nomuni koro, tokatoka, mataqali, yavusa, kei na vanua o vasu kina. Vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni solia vei au na taledi meu dau qito rakavi. Au wasea tiko vei ira na youth nanoa ni o keda kecekece na tamata tabu yani, e tiko vei keda ke minimum e dua na taledi. Sa dina. So ra ni bonisi re rua, tolu, va, lima, au vakabauta au dua sara beka ga na taledi solia vei au na Kalou meu dau qito rakavi. Au vakavinavinaka vakalevu, vaka ga sa taroga tiko talatala qase. O yau mai noqu tokatoka o Naisogovono, mai Qarani, mai Gau, Lomaiviti. Au vasu i Natauloa, mai Nairai, o yau vayaca sara i Kaba. O ratou kecekece na taciqu, ko qase ko gone, eratou vayaca ga i vale. I Gau se i Nairai. Ia o yau vayaca sara, au duadua ga au vayaca i Kaba. O yau na yacaqu kecekece o Waisale Tiko i Solomone Serevi. Tiko i Solomone e vayaca tiko i Kaba baleta na itubutubu ni noqu yaca, o koya a lai valu i Solomone. Sa dina. Vakavuna me tiko kina na Tiko i Solomone. Ya na yacaqu kei na koro, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni au vuli mai Delainamasi Government School, na primary school. Au lako yani Lelean Memorial School. Au via wasea ga ni mai primary school mai Delainamasi. O ratou kece neitou vale, o ratou dau vodo basi, vodo motoka na lako i vuli. Au dau taubale tiko mai Nasole i Delainamasi. So na gauna au dau veiwalitaka tiko, o ratou sa dau vodo na motoka vei na qase. O ratou sa dau qai kaci tu mai, "Moce, Delainamasi." Au sa qai dau taubale tiko i koronivuli. Ia, au vuli Lelean na high school, au sega ni rawata noqu vuli na primary school. Au sa qai lako yani na high school i Lelean Memorial School. Sa qai lai sega ni rawa sara na vuli. Au vuli, au curu rawa ga i Lelean Memorial School. Baleti ira na italatala mai Davuilevu, ira na vuli italatala, era dau lasalasa yani i vale vei na qase i vale. Vu ni dua na veikilai kina, au mani curu tu i Lelean, levu na nomuni rawata na veitarogi, sega. Au sega ni rawata na veitarogi. Sa qai lai sega ni rawa sara na veitarogi ni sa gone veitarogi na Fiji Junior, mani cava kina na vuli. Sa mani cegu kina na vuli. E tarogi au na qase, "Iko vuli tale?" Sega. Au sa mani tukuna, "Sega, sa cegu na vuli." Au kila ni qito e talent e solia vei au na Kalou, sa mani au saga tu na meu sasaga mada ga na qito me yacova mai nikua. Sa dina. Very humbling. Vei keda na turaga, na marama, cauravou, goneyalewa da sarasara tu mai nikua. Au kila e tu ya vivica na tamata rogo, tamata kilai, vakaitutu lelevu, vuravura. O wai e sega ni kilai wale ga i Viti, e sega ni kilai wale ga na Pasifika. O koya e kilai vuravura. Qai vakasamataka tiko turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa. Ni tukuna mai o koya, ni vakadewataka mai o koya na nona, na tatao ni nona vuli. Au vakabauta e dua na yalo ka tiko vei koya ka vakavuna me qai tubu totolo kina se vakalevutaka na Kalou na taledi lailai tu vei koya. Baleta cava? Kalou ga e kila na yalo tu vei koya. Au vakabauta ena tutu ya vivica era dau rawata na nodra bula me rawa sara vakavinaka me vakataki koya. Me rawa ni wasea, yacana tiko vakaperitania na humble beginning. Se e so na ka e sega ni rawa. Ia, da vakavinavinaka ni dabe tu qo e dua e volai tu ga na yacana ena Wall of Fame ena vuravura ni qito lewe vitu ena noda vanua, dau kacivi tu na Wizard of Seven. Kena ibalebale, da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ena bula, ena nona biuti koya sobu mai dabe tiko nikua, me qai kaya tiko vei keda na draki ni bula e curuma mai. Kena ibalebale, sega ni dua na cauravou, sega ni dua na goneyalewa dabe tiko nikua mo rawa ni vakaulubaletaka mo kaya ni sega ni rawa. Mo na kakua ni ko kaya mai ni sega ni rawa. Baleta e dabe tiko qo e dua sa tarawa, sa tavutu, sa mai kamusu koso. A via mai sevaki toka ni nona yasayasa. Sa dina. Baleta ni liu ni qito se bera sara ni saumi. Ia, sa dina. Na qito rakavi e sega ni saumi, qai professional wale tu ga na vica na yabaki sa oti. I liu ni qai da via lai qito, da via lai tereni, sa da cudruvi mai, vola ni veivale kece ga. A qito tale ni cava? Ka qori e sega ni vaka ni iko. Lai vuli mo vuli eso ni mera ni, ia na vanua au sotava mai. Ni gauna sa oti kina na vuli, sa sega ni rawa na vuli. Qai tu, dua na ka qai tukuna vei au noqu ta. A tukuna vei au na qase, au via tukuna tale ga vei keda na cauravou, na goneyalewa ni vakarorogo tiko mai. Au sa yabaki 51 nikua. Kena ibalebale ke o 51 lako sobu, vei nomu message lako tiko yani qo. Au tukuna noqu qase vei au, iko sa sega ni via vuli, ia dua na ka. Sega ni o kana kevaka o sega ni o cakava na cakacaka. Kena ibalebale via vakavulici au na qase ni gauna se qai biu vuli ga mai kina. Na 84, via tukuna o koya vei au, sega ni o kania dua na kakana vakavo ke o cakacaka. Kena ibalebale vei keda na cauravou kei na goneyalewa, vei keda na vakarorogo tiko mai. Kevaka o sega ni o cakacaka vakaukauwa, kena ibalebale o iko e sega ni o dodonu mo kania dua na kakana. Sa dina. Baleta o sega ni o cakacaka. But sa qai tukuna na qase vei au, qo na coach ni co. Sa na soli vei iko na coach ni co. Mo na coach co, me na rawa kina na ilavo me na rawa ni vakani iko. Mo rawa ni mo vulica kina o yau ni sega ni dua na ka e rawarawa na vuravura qo. Sega ni o kana loto, me so e lai cakacaka. Sa dina. O yau mo qai lai kerea me vakani au. Ia au se vulica mai niu se ka lailai, sa tukuna noqu ta vei au meu coach co. Dua tale ka au cakava niu se ka lailai ya na collectaka na tavaya ni bia lala. Botal, botal. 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 Meu dau qai rogoca me tune toka dua na sere, dua na veikarasi na dua na vanua ya se dua na vanua. Au sa kila, baleta au dau yadra na mataka lailai, vakai au meu dau cici. Veimataka lailai au na tereni. Ia se bera niu dau tereni, e dua noqu itavi mada meu lako yani, lai tawatawa kece mai ya, baleta me volitaki. Beta me rawa kina na ivodovodo ni basi ni sara qito, se tereni, se voli na toresi ni qito, se na ivava ni qito. Ia na ka au tekivu mai kina, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni solia na vakasama ni vakanananu ni cakacaka vakaukauwa. Au via wasea tiko vei keda na cauravou kei na goneyalewa. Sa dua na bolebole levu vei keda na turaga kei na marama, e. Kaya tiko na iVolatabu, ka e vakaitavi kina na ligamu. Ka sa vakaitavi kina na ligamu. Se o siwa, se ko dauteitei, qo sa mai kotico kei na collector kitava. Sega vakadua, rogoca, sega vakadua ni tu na nona vakasama ni na ladeva o koya na vuravura ni qito. Se vuravura. Ia, baleta na vosa ni Kalou ena sega ni rawa ni lasu. Ka sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka sara na nomu igu. Baleta e sega tale ni dua vanua o lako kina, sega ni vuku, sega ni cakacaka, sega ni kila ka. Kena ibulubulu ga o sa lako tu kina. Vei keda na cauravou, na goneyalewa. Qo dua na ivakaraitaki vinaka qo. Vakaraitaki vinaka vei keda, ka sa tiko qori cakava sara. Soli pulu kina, era dau kaya mai Lau i cake, me soli pulu. Solia taucoko, me vala sara ga me dra. E dua na italanoa e biuta tiko o Jisu, dua na lima na taledi, dua rua na taledi, dua e dua na taledi. Na taledi a e soli ena ivakarau sara ga ni yalo e tiko vei iratou. Ko e lima lai cakacaka, rawa tale mai lima. Ko e rua, cakacaka, rawa tale mai rua. Ko e dua lako lai buluta. Ni tukuna tiko o wai, sega ni dua vei keda, au vakadinadinataka, sega ni dua na tamata, na vosa bibi. E tiko nikua qai sucu mai vuravura qai sega tu na nomu taledi. Sega, keda yadua keda na taledi. Ia, so vei keda e rua, so vei keda e tolu. Ia, e levu na gauna, keda dau taura na taledi, baleta ga ni lailai na taledi, se sega beka ni dua na taledi. Keda qai dau lako da qai lai buluta. Kaya vei keda na iVolatabu, sa qai lesu mai o koya na itaukei ni taledi. Sa qai kaya o koya, tamata ca ka vucesa. Dou vesuki koya, dua. Taura laivi mai vei koya na taledi, rua. Qai viritaki koya ki tuba, tolu. Me dau tagi ka vakasequraqura bati kina. Cauravou, goneyalewa, da dabe tiko nikua. Au raica tiko nikua, wai. Vaka e levu tiko na vucesa. Ia. E sega ni tereni sara me tereni. Au dau lako ena veirara ni qito ni da, na veitikotiko. Ni da rusa tiko e yasana qo. Sega ni caka sara na tereni me tereni, me dau tukuni vaqo, me lako mai o coach. Io, polo. E so ko ra na touch, ko na butu, ko na ka waste time ga ko e caka tiko ya. Sa dabe sara ga, sa ra lako i vale. E sega ni caka. O dau tukuna tiko na touch rugby vata kei na volleyball. Qo e rua na qito rau sa kauta sara ga mai na vucesa. Ia. Cava na nomu rai na tikina? Io, au vakabauta vei au, au vakasamataka na gauna au tekivu, au tekivu na kina lalawa ka mai. Meu cakava na qito, au kila ni sa sega ni rawa na vuli. Sa sega ni dua na option vei au qo, meu sa na qito. Meu na saga, meu na, na 1977, a qito kina na timi ni Viti kei na British Lion. O yau se qai yabaki 9. Vei keda na primary school, kemuni na gone. Ke yabaki 9 se yabaki 10, na gauna vinaka mo set-taka kina na nomu goal. Ia sega ni bera ke o set-taka qo, sega ni dua na ka e bera vua na Kalou. Mo set-taka na goal. Me kila tiko na Kalou ni dua tiko na nomu big goal. Me dua tiko na nomu small goal. Me kau tiko, levu dau taroga vei au, na cava na small goal? Small goal na daily goals. Nomu yadra mai na 24 hour, mo cakava e dua na ka, o invest-taka vei iko. Vaka mo cakava vei iko na nomu goal, me rawa ni sotava na goal levu. Au na 1977. Gauna wini kina o Viti, au sa vaka uniform tiko mai vale. Au se qai yabaki 9. Dela na masi. Sa uniform, sa ra kaila na tamata. Au tarogi iratou sara io na qase i vale. A cava qo? A cava ra marautaka? Tukuna sara rau na qase. O, sega, o Viti e wini vua na Laione. Noqu vakasama sa lako mai kina ni au se ka lailai sa, o, vaka vei au na qito qo e vakamarautaki ira na tamata. Au na tovolea sara noqu igu, meu cakava, meu saga tale ga meu vakamarautaki ira na tamata. Ia na noqu big goal. Vakalekaleka tale na veitalanoa, au vakavinavinaka vua na Kalou niu sa rawata na noqu big goal, noqu vakamarautaki ira na tamata. Ina lewe i Viti, na ira na veiyasai vuravura, na kena caka na qito rakavi. Ia, wasea tiko vei levu na gone, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na cauravou kei na goneyalewa. Friends are good, but you have to draw the line. Ira nomu friend era vinaka, iko mo droinitaka tiko na line. Kevaka sa dau lako tiko vata so nomu ilala, era sa sega ni, era sa kauti iko na vanua sega ni lako tiko na nomu goal. Kevaka sa kila ga ni ra sa via kauti iko na dua na vanua tani, iko mo sa musuki iko. Musuki iko. Au dau kaya vakalevu, era se nomu friends ga, rawa ni vakayadra vei ira. Tomu, Jeke. Bula. Bula. A lako sara tiko iko. Ia, ya na vanua levu e sini rawa ni rawata tiko kina na pawa ya. Me ra droinitaki ira mai ni sa cala na gaunisala qo. E na sini sotava na noqu gagadre. Ia na ka au vakasamataka au. Vata kei na nomu saga mo na nomu tereni. Vei au mada na tereni. O yau na tereni, au sini vakanuinui na tereni na club. Au tereni, au cakava ga na noqu tereni. Au rawa ni kaya mada, tekivu tereni mai noqu qito. E mataka lailai, siga levu yakavi. Kena ibalebale au tereni vakatolu, ira na lewe ni timi kece era tereni ga vakadua na yakavi ga ni tereni ni siga ya. Kena ibalebale qai vakava ya na siga ni tereni, o yau sa tereni vaka-12. Kena ibalebale sa veicalati tu na level ni fit vata kei na nomu qarava na itavi. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni dau solia tiko vei au na power, na kaukauwa meu rawa ni qarava tiko na noqu itavi. Sa dina. Kena ibalebale Wai, na nomu lako lai, na team run se na team training, e? Team training. Io. E levu sa nodra vakaukauwa yago sara ga. Io. O iko e tiko tale mataka lailai. Io. Siga levu, yakavi. Oti ya sa qai mai lako na tereni vata kei na timi. Io. Kena ibalebale na level ni nomu fiti. Io. Kei na vakarau ni tuvaki ni yagomu. E dodonu, e vakavataki sara tiko. Io. Vei ira toka vei ira na tereni na loma ni dua na siga. Niu dau vakadewataka vakalevu na tikina qori. E via tautauvata kina na bula vakayalo, na lotu, e. Me da kakua ni sa lotu ga sa koya sara ga, sega. Tiko na nomu quiet time, tiko na nomu wili Vola Tabu, tiko na nomu vakanananu vakayalo. Me via vakatoka ya. Kena ibalebale ni da tiko vata kina, nomu level ni matua ena vuravura vakayalo, tiko sara i cake. Ia qo ena vuravura vakayago ni qito, nomu fitness level, na gauna sa via lutu kina nodra fitness. O iko se top gear tu ga. Qori. Ya sara na kena, ya, na duidui ni vanua level keimami qito kina. Gauna qai qito kina na gone ni qito sa duatani sara na level. Sa dina. Na level ni tereni. Kena ikarua, loma ni 21 na yabaki noqu qito na international level. Au maroroya na tereni. Ni oti mai dua na tournament, lako mai, kana vinaka. Siga Tabu sa ga mo lai lotu. Keitou se dau tiko i Nasole mai Nabua. Veimataka lailai, na 5 na kaloko dou saga mo dou yacova na masumasu i Nasole. Veitalia se wini mai na qito, se winitaka mai na tournament, se cava. Veimataka lailai au dau saga mo dou yacova na masumasu na mataka lailai. Vakabauta ni noqu gaunisala ga ni vakavinavinaka vua na Kalou. Ni o koya e vakavuna tiko na veika kece, solia tiko na icegu. Sa dina. Qaravi vinaka kina itavi. O, haleluya. Turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, da matalau ni da sarava tiko oqo vaka e behind the scene. Levu na gauna keda raici Wai tu ga, Waisele Serevi, na nona talent, nona rara ni qito, nona butu, na nona dami, na kena matanimeke e loma ni rara. Ia, nikua da mai sarava tiko se da vakarogoca tiko na ka ka lai vakavuna tiko na matanimeke rairai vinaka ya. Baleta e tiko mai muri e so na ka matai, au rawa ni taura rawa nona vakamacala tiko matai. E tuvana vakavinaka nona bula, kena ikarua, e tiko tale ga na ituvatuva se nona planning. Kena ikatolu, e dua na ka na nona discipline, na nona bula vakaivakarautaka na tereni sa cakava oti. Kena ikava, ko tukuna ko e bibi sara. Keda qai rogoca toka oqo na nona vakalesuya tu ga vei koya na itaukei ni bula na ka kece ga. Au vakasamataka Wai na gauna kece iko dau qaqa kina se tarogi, na vakatarogi me e rai tu na milioni, o vuravura rai tu na veimata vakabauta. Sega vakadua ni ko dau maduataka, e dua na ka au dau taleitaka kina na nomu bula. Sega vakadua ni ko dau maduataka, baleta ni au dau vunau. Na ka keimami sega ni cakava na dau vunau, iko cakava tiko. Me rai tu na tamata, secular world, me dodo tu na television, screen e levu. Ko ira ga ra tiataki iko tiko. O iko qai tukuna tiko na, first of all, qo na ka iko dau tukuna. First of all, I want to thank the Lord. Amen. Na vakamacalataka mada vei ira na sarasara tu mai, cava na vuna iko dau vakina. Ia, levu, vaka au dau wasea tiko vakalevu, noqu lako yani qo i Rusia, e lai tosoya tale na dua na ivakatagedegede ni qaravi itavi. Kena lai vakadinadinataki tiko vei ira ni o keda i Viti. Au dau tukuna tiko vakalevu na TV, thank God for giving us the power and the strength. In Fiji, we don't have anything. We don't have the best gym, training facility, na program ka kece. But we only have God, we only train hard, and we have God. That is na source of strength vua na timi ni Viti. Au dau, na gauna au lako yani kina i Rusia qo, keimami lai masu, ni keimami tereni, keimami masu. Keimami tereni, keimami dau masu. Se tekivu vaqo se rogo ga e rua na amen. Lakolako, vica neitou qito, keitou lai qito yani kina i Dubai, keitou lai qito tale vica na vanua ya. Qai masu vaqo, qai caka na masu vaqo, se bera ni kaci o yau. Sa ra maku, sa ra, "Coach, coach, coach, we have to pray." Era kai Rusia? Era kai Rusia. "We have to pray." Au sa qai kila ni vica vei ira ya era lotu vaKarisito. Ia ya na strength au rawa ni kaya ni noda strength na gone ni Viti. Baleta ni sega vei keda na ka, sega vei keda na iyaya, but keda da vakararavitaka tiko vua na Kalou ni o koya vu ni veika kece ga ena ilakolako da lako tiko kina. Sa dina. Au vakasamataka na se tekivu na gauna au kilai iko mai kina ena rara ni qito. Dau vakasamataka, keirau dau lako tiko yani vata kei talatala Apete Toko na. Oi. So na gauna i Peninsula, e. Peninsula. Dau vakasamataka tiko na nomu dau kauwaitaka tiko vakalevu me caka na lotu. Vakabibi na mataka lailai. So na gauna keitou gunu waini sara. Ia. So na gauna gunu waini sara. Niu raica tiko na nomu qito vata kei na nomu vakabibitaka tiko na ka ni bula vakayalo. De dua iko dabe toka nikua. E vaka e sega ni laurai vei iko. 21 na yabaki na nomu qito tu mai. Dua na nomu bolebole vei ira na gone ni Viti era qito tiko nikua. De dua sa lai tawa na taga, de dua sa levu na ilavo. Na cava na nomu vakasala ga? Vinaka, na ka vinaka ni daru veitalanoataka na yasana qo vei keda na cauravou kei na goneyalewa. Au talaci o Junior tiko na siga ka28 ni siga ni vula February. Otioti noqu vosa vei Junior ni sa vakarau lako i Japani me lai va na yabaki nona kontaraki na vuli vata kei na qito. Sa otioti ni ka au sa qai tukuna vei koya, Junior, dua na ka au via tukuna vei iko. Ni veitalatala mai the airport in Fiji, ni ra dau na airport i ke. Ni ra veitalatala na lako, mo sa lako i valagi na matavuvale. Era dau kaya kece na matavuvale, ke o lai qito, vakanuinui vinaka na qito. Ke o lai vuli, vakanuinui vinaka na vuli. Ke o lai cakacaka, vakanuinui vinaka na cakacaka. Au tukuna tiko vei Junior, e rua na ka dau tataunaki mai. Sa o vakarau vanadaku mo lako, sa qai dau tukuni mai vaqo vei iko. Keitou sa na qai masulaki iko tiko. Ia au via vakauqeti keda tiko na cauravou kei na goneyalewa. Levu na cauravou kei na goneyalewa era taledi cake sara mai vei au. Era dau qito vinaka cake sara mai vei au. Era vuli vinaka cake sara mai vei au. Ia au via vakauqeti keda ni ra dau veitalatala na wekada. Ina airport au tukuna tiko vei Nia. Ya ga na ka mo lai cakava. Ke o lai qito, mo qito. Mo vakararavitaka nomu bula vua na Kalou. Baleta era masulaki iko tiko mai Viti, mo vakanuinui vinaka na cakacaka, na qito, na vuli. Ni gauna o sega ni lai cakava kina na ka e masulaki yani ya, na ka ra vakanuinui vinaka yani kina na nomu family, nomu matavuvale. Au vakabauta via 60 se 70 na pasede era dau suka lesu mai. Baleta ra lai vakayacora tale eso na ka e sega ni dodonu me ra lai cakava. O yau dau vakadinadinataka na loma ni vica na yabaki noqu veilakoyaki tiko qo. Au tukuna vei Junior, Dad kept the rugby ball. Ta maroroya na rugby ball qo. Baleta na rugby ball qo e solia mai na Kalou. E solia mai na talent. Kena ibalebale, iko mo maroroya na nomu ilakolako qori na vuli se qito. Ni ko na maroroya, God na Kalou ena bless taka na nomu bula. Kena ibalebale vei keda na cauravou kei na goneyalewa. Au nuitaka ni na message lako tiko yani qo, ni o ni ciqoma, sega wale ga ni o ni lako i valagi, ni o biubiu tale ga mai vale. Toso mada ga mai vale, muri mada i valagi. Ni o sa lako mai vale mo lai vuli. Na vakanuinui vinaka. Se o lai qito se cava, vakanuinui vinaka. Mai nanuma sara tiko na Kalou me kakua ni guilecava. Mo masulaka tiko nomu bula, nomu ilakolako. Au dau vakadinadinataka na 21 na yabaki qo. Ke sega na Kalou, au sega ni yacova mai qo. Ke sega tale na Kalou, au sega ni yacova sara na vuna e kauti keitou kina vakamatavuvale na Kalou. Sa dina. Ni rau tiko na goneyalewa o Una vata kei Nate. Rau vakamacalataka mada ga vei ira sarasara tu mai na vanua rau sa tiko kina gauna qo. Io, vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni oti na veiqaravi i Viti na 2009. Sa mani vakavinavinaka vua na Kalou ni dolava na katuba ni keitou lako yani i Merika. Ia na gauna oqo sa keitou 10 na yabaki i Merika. Au sega ni na vakalailai na noqu vakavinavinakataka na Kalou. Sa donu. Na katuba levu lai dolava vei keitou, o na gauna oqo sa tiko na US Air Force. Sa ka va beka na yabaki oqo se kalima. O Nate se qai graduate ga na rua na yabaki sa oti mai na caka Law and Justice. Vata kei o Junior tale ga e se qai lako oqo me lako i Japani. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na vosota, na veigauna dredre keitou lako curuma, rawa ni kauti keitou na Kalou na vanua me keitou lai tosoya kina na neitou bula. Veivakauqeti keda tale ga na cauravou kei na goneyalewa. Levu na gauna da dau sotava na dredre, sa da stop sara ga i kea. Sa dina. Levu sa tekivu me cuva i ra, sa tekivu me bilitaki ka qo, bilitaki ka qo. Ia au veivakauqeti keda na noda toso tiko, na nona veikau tiko na Kalou, na purpose solia tiko vei keda na Kalou meda lako curuma. Mo kakua ni tao. Levu na gauna da sa cakacaka mai vakabalavu, gauna sara da sotava kina na dredre, da qai tao, da stop. Ia na gauna o iko stop kina, o iko lesu tale i muri, lai tekivu tale mai na ilakolako. Mai na lako curuma levu na dredre. Keitou lako curuma levu na dredre i Viti, na matavuvale, keitou lako curuma levu na dredre. Ia keitou lako vakamatavuvale, keitou dau dabe, keitou masulaka neitou toso. Au vakabauta ni Kalou e solia tiko na vakacegu na neitou ilakolako. Vinaka vakalevu Wai, mai vakarau cegu toka vei keda na imatai ni wasewase ni veitalanoa oqo. Vakavinavinakataka na turaga baleta e vaka e dua na ka e nomu secret toka na nomu matavuvale. Eda na qai dewa yani kina ena veitalanoa ka tarava. Vei keda na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, ni vakarau mai cava tiko na imatai ni wasewase, sa dua na bolebole levu vei keda. Ni ko sa qaravi itavi tiko mai ni gauna ko tao kina, kua ni ko cuva, kua ni ko viritaka na itavi e liu. Qori e dua ga na itagede mo toso cake tale kina na dua na level. Me yacova na gauna keda na veirogoci domo tale kina ena program tarava. Ni Kalou vinaka tiko ena yakavi ni siga nidai.